Ka nnete ke a o dumedisa hape wana moye motle re tswela pele ka thuto ya rona ya Evangeli ya Mareka. Ka jeno lena ke nka thuto ya boraro. Thuto ya boraro Evangeli ena ya Mareka. Yona jwalo ka ile ka bolela nakong e fetileng, ke kopa hore o hlobale ho tloha kgaolo ya pele temana ya pele o felle ka temana ya borobedi. Mona re tla qala ka yona e le ditaba tsa Johanne, kgaolo ya pele ho isa temana ya pele ho isa temana ya borobedi ke ditaba tsa Johanne. Nka jwalo ka ile ka bolela nakong e fetileng, ka bala le ho Mateo kgaolo ya boraro temana ya pele ho isa temana ya 12, bala le Luka hape kgaolo ya boraro temana ya 10 taba pele temana ya pele ho isa temana ya 18. O ka bala le Johanne hape kgaolo ya pele temana ya botshelela ho isa temana ya borobedi. O bo so o ile o nka temana ya 14 o fella ho temana ya 28. Ke a kgola o tla hopola hore na ile ka reng ka nako e fetileng ha re le tshwere thuto ena. Ke la Sepheo sa empa hemane ke batla ho qala ka hore Mareka ho hang Sepheo sa hae ne se hore a tsebise mang kapa mang ha ngola Evangeli ena hore a mo tsebise ka bophelo kapa rona ke ngwana mang a hlahetseng kae. Yena ha tloa fela seo a se bolelang ke hore qaleho tshimoloho ya Evangeli. Ha bua ke taba tsa rona Jesu o tswetswe ke mang, o hlahile ho kae, jwalo o la holela kae, jwalo ha yena ha tloa fela o tlile ka ditaba tse amanang le yena Jesu ka sebele sa hae. Seo re se bonang haholo se a se entseng ke hore o qadile a bua ditaba tsena ka motho ya bileng ka morena Jesu. Seo re se bonang haholo se a buileng ka sona mona ke hore mosebetsi wa Jesu Kriste, mobadi kapa ya tla utlwa ditaba tsena, mosebetsi wa Jesu Kriste o kgannetseng ho fihlella polao ya hae le tsoho ya hae. Ke mokgwa wa pele. Sepheo sa hae ke hore mobadi a tla utlwa hore na Jesu enwa mokgwa wa hae o ileng wa kgannela polaong ya hae le ho tsoha ha hae. Taba bobedi, Jesu o shwele jwang. Ho shwa ha hae hore ho batho bohle, mme o tswile jwang. Hona ho bolelang ho babadi ba hae ba pele, hona ho bolelang babadi ba Mareka ba pele le ba hona jwale, le rona ba hona jwale ba balang ditaba tsena. Ka lebaka lena o qala ka motho ya qadileng ho ruta ka Jesu pele Jesu a qala mosebetsi wa hae, e leng Johanne eo re tlwaetseng hore ke Johanne Mokolobetsi, e leng hore ha o bala ho Mareka kgaolo ya pele o nka temana ya pele ho isa temana ya 13 o tla fumana tse buang ka Johanne Mokolobetsi. Jwale dinete tse pedi tse kgolo tseo Mareka a labalabelang hore batho ba mametseng kapa ba balang Evangeli ena ba di tsebe ke tse latelang. 1, a pele ke hore Jesu ke Modimo. Ke taba ya pele, Jesu ke Modimo. Taba bobedi, batho ba lokela ho inyatsa mme ba sokolohe. Kere ya pele ke hore Jesu ke Modimo. Taba bobedi, batho ba lokela ho inyatsa mme ba sokolohe.
seo mantswe a utlwang ka ona a bua ka ona mona go tla bua ka ho lokisetsa tsela, ho betla mmila kapa ho lokisa sa tsela eo motho o phelang. Jwale re ka rona re tshwanetse ho utlwisisa Johanne jwang. Rona re lokela ho utlwisisa Johanne jwang. Ka nako eo ya Johanne ka nako eo Johanne a neng a simolla tshebetso ya hae, ke re ka nako eo ho hlahang Johanne lefelleng, naha ya Roma, Israel ne le tlasa puiso ya Roma. O ntshwarele ngwaneso, ntse na le ntho tse ke di sheba ke a bona. Bajude bana ba hateletswe ka mokgwa o makatsang ke mmuso wa Roma. Puiso eo e ne kgafisa ba Israele ha bohloko. Dikgafa di phahame. Taba ena e ne se hlokisa naha yohle botsitso ka hara puso ho so se hotle hakalo. Nokong yona eo motho e mong le mong o na lakatsa nako yona eno, e mong le mong motho o na lakatsa hore a ka bona ho fihla moetapele ya ka fihlang a ba tlosa ka hara maqakabetsi ana bophelo. Bibele ya bona eo e ne le testament ya kgale, e ne ba rutile e be ne tse tswela pele ho ba ruta hore ka letsatsi le leng ho tlatla mopholosi, ka letsatsi le leng ho tlatla Mesia, e leng ya tlang ho lopolla setjhaba sa Israel. Jwale ha Johanne a kena a hlaha, ba bang batho ba hlile ba nana hore ke yena enwa ya tlo lopolla. Ba nana hore Johanne ke yena ya seng a tlile a tlo lopolla setjhaba sena kgatakelong eo e kalo ya se eo ba neng ba tsamaya ka hare ho yona. Hula ba nna ho rongwa moifo dipalong tsane tse ileng ka re o di bale, o sheba hula nna ha ka ba Roma haholo ha ka sheba Johanne o tla fumana hore hula ha rongwa moifo o lo botsa hore na ke yena na kapa ho santsane hona le mo ba tshwantse ba mo mamele. Me Johanne yena ha ba fihla ba mmotsa ka moifo ba rena na ke wena kapa ho santsane ho tla mong ulare yena ha se yena o mpa ba bolella hore yena o tlile ho tla lokisa, a tlo lokisa tsela, o tla tlo lokisetsa Mesia ya tlang ho ba yena ho lopolla setjhaba. Ke seo Johanne a se bileng. Bana ba re wena jwale o mang? Bana ba re wena o mang? Ba bang ba re na o Elia na? Ba bang ba bolela ka tsela tse ngata, empa ha re shebe seo Johanne a nahlaha a le sona, o hlahile a bonahala a kolobetsa, mme ile a ba mokolobetsi. O bonahetse e le molokisetsi wa molopolli, e le yena ya lokisetsang ho tla ha Mesia, eo e leng yena ya tla Mesia eo e leng yena ya tla lopolla setjhaba sohle boimeng ba sona. Ditaba tsona tsena di simolla nakong ya di hlahela nokeng yana ya Jordane, e neng e feta ka hara lehwatata la Palestina. Ha bonwa a hlaha, ho bone monna ya apereng dikobo tse maranta, a tshwere lere letsong la hae. Ba mmona a le ditedu tse sa kutwang, a bua ka thata, mme mokgwa wa hae ho utlwahala eka wa moprofeta wa kgale. Mokgwa wa hae ba ile ba utlwa ka ke e mong wa baprofeta bana ba kgale.
mme ba ba nahana hore ka nna ba ke Elia, ba bang ba nahana ba hore Elia ka nna ba utsuhile. O na hlile Johanne a le tshobotsing ya baprofeta ba testamente ya kgale. Ke go ba mothating mona ko ntumelle hore re nke boithuto ba rona mona ha re hle re ye ho yona mane mekiseng re ba le teng ho Mareka kgaolo ya pele, temana ya pele ho isa temana ya borobedi. Re tla ema mme re tla ema teng fela ka jeno, empa ha re hle re shebe hantle mona re thusa wena o le momamedi wa ditaba tsena ebile o le mmohi mo le hona teng, hore o kgona ho tseba hore na ha o nka taba ena o ka nna wa nka thuto ka karolo e le nngwe fela taba tseno, empa o tshwanetse pele o qale ka ho utlwisisa hona ho etsa. Ha re shebe temana ya pele ha ke re o nkile bebele ha o sheba ha o shebile bebele ha o mo tla bona hore ho tla bua ka tshimoloho ya Evangeli ya Jesu Kristi. Evangeli ya Jesu Kristi ke sheba lentswe lona le qalang moo le Evangeli ya Jesu Kristi mora wa Modimo. Evangeli ya Kristi, tshimoloho ya Evangeli ya Jesu Kristi mora wa Modimo. Ha re hle re utlwisise jwale taba eno, ha nke re leke hore re utlwisise, ha re ke re utlwisise hantle ditaba tseno. Evangeli, lentswe lena ha se lentswe la Sesotho. Ha o re Evangeli ha o bue lentswe la Sesotho ho hang, ha se le lentswe la Senyesemane, ke lentswe la Sekgerike, la puo ya Sekgerike, mme le bolelwa tjena ka Sekgerike le bolelwa tjena ho thwe ke Evangelion. Evangelion. Lentswe leo le tshwere mantswe a mabedi Sesothong mona ha o tjho jwalo. Ha o re o tlisa tabena ya jwale hore eo yeo e bolela botle, ntho e ntle, e bolela molemo, e bolela botle. Jwale Angelion o tla fumana ho rona mona ke hona moo eo hangata yona hona re tla ibitsa Eve. Jwale ha Angelion ke lentswe lena le hlaha le bolelang hore morumuwa. O bona lentswe leo ka Sekgowa ho thwe angel, o bona ditaba eo ka Sexhosa ho thwe ke ingelosi. Angelion ke molaetsa. Ke molaetsa o molemo. Ha o re Evangeli o bolela molaetsa o molemo kapa ditaba tse molemo. Wa utlwa o nepile ha o ka re Evangeli, o ntso nepile haholo, hobane o tla kapa wa re Evangeli, ba bang ba tjholo hangata ba re Evangeli mono mo tjhong jwalo mo reng Evangeli ke mona mo tla re lenyeloi, hobane ho hlaha lentswe lona le la Evangeli hona teng lenyeloi, empa ho ntso nepahetse ka lebaka la yane kitse Evangelion, Evangeli. Jwale Evangeli ke molaetsa, ke molaetsa. Evangeli ke molaetsa. Empa hape taba bobedi ke molaetsa. Taba bobedi o ka re ke molaetsa o rutilweng ke Morena Jesu. Gore ha se molaetsa fela, o tshwanetse go fumana ke molaetsa, empa neng ha se molaetsa fela,
ona ke molaetsa o rutilweng ke Morena Jesu. Taba boraro, re ntse re thusana hore o tlo tsebe hore o hle o hlalosa lentswe lena hantle. Taba boraro ke hore ke ditaba tse molemo tseo Bakreste ba rutwang ka tsona. Ke ditaba tse molemo tseo Bakreste ba rutwang ka tsona. Ha ke re o ntso tshwere Bebele jwale matsohong a hao, o bone hore re nkile molawana wa pele temaneng ya pele mola. Ha ile mona jwale re tshwere Bebele ya rona matsohong a rona, re fela re sebedisa moelelo ona wa boraro, e leng ditaba tse molemo tseo Bakreste ba rutwang ka tsona. Jwale o tshwere Bebele ya hao, o tseba o itukisetsa go tlo ye thutong, o tlo go rute ka yona. Jwale re o tshwere Evangeli ho ya ka Mareka. Ka mantswe a mang, o nka pono ya Mareka, o sebedisa ho bona ha Mareka, hobane e tla re neng o tlo bo sebedisa Luka, o tlo bo sebedisa ho ya ka Mateo neng. Fela mona ha re shebe hore mona o ya ka bongodi ba Mateo, ba Mareka. Re ditaba tsena di molemo ka mabakana. Re taba tsena di molemo ka mabakana. 1, ntlha ya pele, di bolela ka tseo Modimo di entseng. Di bolela ka dintho tseo Morena Modimo di entseng, haholoholo seo se entsweng ke Jesu ka ho phela ha hae, ho shwa ha hae, e sita le ho tsoha ha hae bafung, a hlola lefu le lebitla. Di molemo, ke ditaba tse molemo, hobane di bontsha Jesu tseo Morena Modimo di entseng ka Jesu mora wa hae. Taba bobedi, di molemo, hobane re rutwa hore le rona ba di balang, le rona ba di utloang, re ka lokoloha, mme re ka lokoloha ka tsela efeng matleng a sebe, re ipapisa le seo Jesu a se entseng ka bakeng sa molemo wa rona, seo a se entseng molemong wa rona. Haeba ka nnete moruti wa heso kapa wena mmoledi wa heso, haeba fela re ka fela ra bolella baetsadibe hore ba ka hlola boetsadibe ba bona jwang, ka nnete re tla be re tshwere ditaba tse molemo. Re tla be re tshwere ditaba tse molemo kapa tse monate ho baetsadibe. Re tla be re bolela hore na ba ka lokoloha ka tsela e jwang, ba ka pholoha jwang, ka lebaka leno ke Evangeli taba eo. Ha re rera lentswe la Modimo, go a hlokahala hore o le moredi kapa o le moruti wa lentswe la Modimo, o eletse le ho hopotsa ba o mametseng melao eo ba lokelang ho e boloka. Empa ha se yona taba ya lebaka la hao la ho ba mmoledi, kapa la ho ba moreri, kapa la ho ba moruti. Lebaka la hao moo haholoholo bolona ke hore o bolelle batho ditaba tse molemo. Ke lona lebaka le leholo leo Morena Modimo a o entseng enwa eo leng yena. Moruti wa heso le wena, moreri wa heso, ha re na taba le wena, le ha ekaba wena o ka re Evangeli, mme jwale o tla fela o re lenyeloi, ra tseba ha o batho jwalo, o tla bo re lenyeloi, kapa o ka re Evangeli. Ha re na taba le ha o ka re Evangeli, hobane ke hona moo o utlwang, o tla qala ka hore Evangeli, mme o nka mane sekgeriking o moo ho buang ka Evangelion mono. Re se re boletse hore puo ya seZulu kapa puo ya Sexhosa e tla nne
e bue ka taba Evangeli. Ho lokile ha o phoso go etsa jwang. Ge leboa ke kopa ke go etse potso ga sa le mothating ona ona hore na ke etsa potso jwale go wena o tlo go ngolle kapa o tlo go bona hore wa ya gaba lenyeloi ke eng. Lenyeloi ke eng? Potso ya bobedi, mosebetsi wa lona ke eng? Lenyeloi ke eng mme mosebetsi wa lona ke eng? Ke kopa hore ke eme mona ka jeno, ke kopa ke eme mona ka jekulena hosane ho e latelang thuto re tla tloha hona mono re nke temana bobedi. Re tla tloha hona mono re nke temana bobedi. Morena a be le wena ngwaneso, a be le wena, a be le wena, a be le wena. Ha re rapele. Ntate ya halalelang modimo wa rona, re ithuta ka lentswe la hao. Lentswe la hao ke bophelo, lentswe la hao ke matla a rona. Ke ena le momamedi hohle boithutong ba hae ka lebitso la ntate le la moralla mo yo halalelang. Amen. Khotso. Re ka thabela ha o ka wa tseba hore o subscribe tabeng ena, o bontshe o etse o like fela mono o like fela. Ga leboa.